Камера. Идёт. Мотор. Мотор идёт. Тишина! Сцена 3, кадр 8, дубль 7. Акино адунеи ахь агәылалара иазҟазоу аԥсуа режиссиорцәа аҿарацәа рҽеизганы рҽазыршәоит досу икьаҿу фильмк Миха Лакрба иновеллала «Аҭыхра». Занааҭла ирежиссиору Ҭемыр Кәакәасқьыр есымша агәаҳәара иман абас еиԥш афильмқәа рҭыхра. Уи аҩыза алшара аныҟала ихацыркхоит иара режиссиорс дызмоу актәи афильм «Аҭыхра». Ановелла «Аб» ахԥатәи ҭыхымҭоуп Ҭемыр ипрактикаҿы. Уи иалихит ҳаамҭазгьы актуалра змоу ҳәа ииԥхьаӡоу ановелла «Аб». Иҳәоит аби аԥеи реизыҟазаашьақәа аазырԥшуа ановелла маҷк аԥсахрақәа шалаигалаз. Начали. Уара угәанала иааит аамҭа нас уара сара сҭыԥ аанукылараз, а? Иамои нас? Уи азы акәӡами исзуааӡаз? Афильм аҿы рыҽҭырхуеит апрофессионалцәа реиԥш, зынӡаскгьы акино ашҭа иҭамлац, аха уажәнатә актиорцәа ҳәа зуҳәаша ауаа. Зыҽҭызхуа иршәу амаҭәа ихадоу арольқәа назыгӡо актиорцәа рзы ҿыц иӡахуп. Егьырҭ рзы аԥсуеи аурыс театрқәа рҟынтә иаагоуп. Икьаҿу афильм «Аб» аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Ҷлоуи Кәтоли ақыҭақәа рҿы. Афильм иалахәу 20-ҩык рҟнытә ароль хадақәа нарыгӡоит хҩык. Аб ироль назыгӡо актиор Кьасоу Ҳагба иҳәоит ахәмарра аџьабаа шацу, уанахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха аҭыхратә процесс уаналанахалалак ҽакала уазнеиуеит, иҳәоит иара. Сазыразҵәҟьан сақәшаҳаҭхеит, избан акәзар, Миха Лакрба иҩымҭақәа зегьы хьҟәыршәоуп, ԥсуоуп. Аԥсуа ҷыдарақәа зегьы ркьаҿны игәылыршәаны иреиԥшыз иҩыз маҷуп. Нас уаҩ сара аб ироль исыхәмаруа уи нас, иара иаҳәо рацәоуп. Иагьуҳәаргьы аби ани роуп ахәыҷы дзааӡо, аби ани ахәыҷы дшырааӡаз ауп дзеиԥшрахо. Қәҿиарала иманшәаланы уаҩы ихы-игәы-иҿы инеиртә ақәҿиара роуны иҟалар, сгәы иаанагоит, узызхәыцша, узхәаԥшыша ҟалап ҳәа. Афильм «Аб» злаҭырхуа атехника Урыстәылантәи иаагоуп, аоператоргьы Москвантәи дааит. Амала акино злаҭырхуа арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр ихатә камера ала ауп. Иара игәы иҭоуп 10 мш ирылагӡаны афильм ахыркәшара. Уи аамҭазы аҩбатәи афильм аҭыхра даҿуп арежиссиор қәыԥш Наур Гармелиа. Уажәазы аҭыхрақәа мҩаԥысуеит Тҟәарчал ахьаҵанакуа Гидроват аҭыԥ аҿы. Наур иаҳа изааигәоу ҳәа ииԥхьаӡаз ановелла «Аишьцәа» ала иҭырхуа афильм иалахәуп ааҩык актиорцәа. Епизодк аҭыхразы сааҭк еиҳаны уагоит, избанзар акино аҿы ибааԥсу акадр наугар ҟалаӡом, иҳәоит аҭыхрақәа ирымҽханакны иҟоу Наур. Мышқәак рышьҭахь аҭыхрақәа ирыцырҵоит иҵегь иахьыҳаракыроу аҭыԥқәа рҿы. Аҭыхратә гәыԥ иалахәу зегьы аратәиқәоуп, аҩбатәи арежиссиор ида уи ҵара сыцызҵаз ӡӷабуп, уантәи дааит, цхыраара ҟалҵарц азыҳәан, егьыс зегьы ара иалахәу зегьы Аԥснытәиқәоуп. Иахьа, уаҵәы, нас ашьхаҟа ҳцоит, ашьха ԥшьымш рыла иҭыхны ҳалгароуп иаанхаз асцена. Ну, мчыбжьык иҭагӡаны аҭыхрақәа ҳрылгароуп. Ибзианы иалымҵуазар аҭыхра ҵак амаӡам, убри аҟнытә ҳгәыӷуеит иҭаҳхуа акино иахәаԥшуа ажәлар еиҳараӡа иргәаԥхап ҳәа. Ановеллақәа ирылхны афильмқәа рҭыхра алыршахомызт афинанс цхыраара ада, уи ахы инаркны аҵыхәанӡа ахахьы иагеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Миха Лакрба иновеллала адунеи аҿы ҳқьабзи ҳкультуреи рдырратә аҟаҵаразы иақәхырҷхоит 2 миллионк инареиҳаны аԥара. Абас еиԥш иҟоу акинопроект адгылара, уи ҳа ҳзыҳәан гәахәара дууп. Ҳхәыҷы аахыс Миха Лакрба иновеллақәа ҳанрыԥхьоз, сгәаанагарала, зхаҿы имааиц дыҟаӡам абри асахьаҿы ианбаҳбо ҳәа. Абас еиԥш иҟоу алшара ҳауеит иаарласны, 2014 шықәса иалагӡаны. Иҳәатәуп, иҭырхраны иҟоу быжь-фильмк аԥсышәа цқьала ишцәажәо. Аҭыхрақәа мҩаԥыслоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы, еиҳарак Очамчыратәи, Аҟәатәи араионқәа иахьрыҵаркуа. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны ҳазҭоу ашықәсазы иҭыххо икьаҿу афильмқәа быжьба рхыркәшара азгәаҭоуп ҵарамзазы. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.